Shall we have breakfast together? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banmandum sahabat Roda Viral, nibak uroe nyoe lôn tuan meurumpok ngon sidroe eks kombatan GAM, wilayah daerah Peuet. Jadi pada keuseumpatan nyoe geutanyoe tadeungoe kisah-kisah gobnyan masa di dalam uteuen, aksi-aksi heroik. Guna jih peue? Supaya geutanyoe tateupeue kiban jih, nikmat jih udeb di dalam perdamaian. Ya, ya. Deungon tadeungoe kisah-kisah udeb gobnyan dalam uteuen, dalam doktrin teuntra, tem teumimbak, teun ditimbak. Ya, ya. Tiap meunimbak, tiap cit keunoe timbak. Tiap keunoe timbak. Cuba neukheun cerita seulama dalam uteuen, kisah-kisah nyang hanjeuet neupeutuwoe. Oh, teuingat inoe nyoe gli asoe teuh. Ya. Memang, meunyoe masa nyan, meunyoe cerita masalah tabeuet, di segi nyang hana bisa untuk tapeutuwoe. Kon meunan? Nyang hana bisa tapeutuwoe bagi ulôn keudroe, na kheueh nyang paleng pet, nyang paleng masen, nyang paleng hayut, nyang paleng hayut, na kheueh udeb dalam uteuen, maklumlah udeb dalam uteuen. Ha? Ka paham tanyoe keudroe? Udeb dalam uteuen nyoe ibarat peue geukheun lé ureueng tuha. Ha? Ibarat lagèe boh abeueng-abeueng. Ha, peue ibarat boh abeueng-abeueng? Boh abeueng-abeueng nyoe meunan beukah jih meusipreuk. Meuudeb-udeb lah. Meunyoe seulamat ka keuh udeb, meunyoe hana ka keuh hana. Ha? Cuman nyang paleng pet meunyoe tapike, yoh masa nyan, rasa meunyoe ulôn peugah nyoe, hana na manusia pih nyang meurasa hai-hai lagèe nyan. Tapi, tantang ulôn ka lheueh meurasa di segi muprang. Ha? Meunyoe di segi muprang, pernah kamoe diprang bukanlah secara peukheun di barôh, bahkan deungon pesawat u ateueh. Bahkan deungon pesawat u ateueh diseurang, nyang mangat takheun ka lagèe prang antar negara. Ha? Hai kamoe di barôh-barôh ateueh keuh. Ha, hana na peudeh bulèe lé. Ngon bom langsung. Ha. Nyang mangat takheun mantong jinoe nyoe, mantong teucatat dalam seujarah, daerah Teuraci Mangkuang. Teuraci Mangkuang mantong han salah ulôn, mantong jinoe nyoe saboh aneuk Sukhoi keunan lam krueng nyan. Ngon nyan lah kamoe diseurang. Mak, insya Allah seulamat. Kenapa kon deungon seulamat? Karena peue hai nyang tapeubuet, ha? Peue nyang takeureuja, bèk tuwoe bak ureueng sidroe. Tawakal bak Allah. Ha, tawakal tanyoe keupada Allah. Na kheueh, berarti nyang tapeubuet nyoe bukanlah deungon keizinan tanyoe keudroe. Jadi ka potong bacut. Pernah cit terjadi prang secara terbuka. Maksud lam kampung. Nah. Mata prang terbuka di Krueng Luwah. Antara perbatasan antara krueng ngon krueng. Antara binéh krueng ngon binéh krueng. Ma toh-ék keu antara binéh krueng ngon binéh krueng. Tapeugah paleng krueng nyang paleng that 50 meter, nyang keu'ét. Ha? Nyang keu'ét jarak jih. Berarti lagèe takalon bak filem. Pai hana ubah. Meunyoe maté, oh, nyoe maté keunan nyan. Meunyoe keunong. Oh, maté. Oh, maté ju. Ma, insya Allah hana keunong. Insya Allah. Ha. Pada masa nyan peue beudé neumat? Droe selaku tentara masa nyan? Masa nyan nyang mangat kukheun meunyoe sigi beudé, masa nyan 47. Karena, yo masa nyan, meunyoe bak TNI cit hana na leubeh nyan. Hana. Ha, nyan na nyang keu bak tanyoe masa nyan na leubeh nyan. Karena senjata nyan bukanlah secara resmi. Senjata nyan secara gerilya. Hai gerilya nyoe prang kon secara terbuka. Pang teuma geulia. Berarti geulia nyoe lheueh timbak plueng. Oh, lheueh timbak plueng. Lheueh timbak plueng. Ha, mak. Lagèe cerita bunoe, hana taplueng. Hana mungkin hana taplueng. Ya, ya, ya. Nyan hana taplueng maté. Gob. Gob habéh plueng pun maté dong. Gob tinggai peugèt aneuk beudé, kalau kena lah. Tanyoe. Gob, awak nyoe jih na. Dipeugèt na. Amunisi jih na. Tanyoe cuma terjangkau. Ma cuman, walaupun lagèe nyan, awak nyoe takot. Kenapa kau takut? Karena nyang mata peureutôh beudé mata nyan bukanlah secara otomat. Ya. Kiban maksud jih? Secara kon otomat, secara tanah ni. Berarti seakan-akan nyoe nyang tatimbak nyoe pasti. Nyang tatimbak nyoe pasti, nyang kedua nyang tapilih-pilih. Ya, ya, ya. Leubeh kon dipilih. Mana antara nyang mengiritkan bunoe, maka teupeugöt lah hai-hai lagèe nyan. Maka jih TNI pih diakui. Diakui meunyoe masalah nyan. Mungkin meunyoe nyang pangkat-pangkat ayue aja ada keupeu jak dong je keunan nyan. Ipike jih tapilih lah lagi kon. Mana dah bunoe mutu tanah ni keunan teumakot jih. Pada masa nyan cit leumah teuntram, cit leumah pihak lawan nyoe leumah-leumah. Cit leumah mak antara kong. Ulôn pernah kutimbak moto Rio. Jadi kupike moto Rio nyan ban jih ban angén. Rupa jih kon. Ban maté. Peue nyang aku teumbak? Lekang-lekang mantong, beutôi hana item. Ya. Kupike nyan ban angén. Ban maté jih. Peue teumbak? Lekang-lekang mantong, beutôi hana item. Nyan pike kheun ulôn. Pakon hana item beutôi ulôn. Ka hék kutimbak bunoe kon hana item beutôi. Ya, ya. Berarti mata nyan dek karena sekitar dari poh 8, kalau han salah ulôn, dari poh 8 ka trok lah poh 3. Poh 3 mantong meuteun keunan. Ah, poh 3 mantong meuteun. Tam tum, tam tum, ya. Ma pakon jeuet reda sekitar poh 3 trok baroe, kana ujeuen. Ya, mungkin Allah Taala pih hana geuizinkan di mata nyan, mungkin kadang. Berarti hana teujok lewat awak. Ah, hana teujok lewat. Pihak lawan. Hana. Bahkan meunyoe keumeue ateueh jeumbatan teupeuleumah lah LPG mata nyan. LPG. Oh, nyoe istilah nyoe pasoka. Ah, pasoka. Waalaikumsalam. Teupeuleumah lah, nyan lah hana jitakot. Padahai hana ada mungkin tatimbak jih, mak dalam kai leumah lagèe nyan, kita takot. Hana ada. Pokok ulôn nyang kuirin mata nyan. Nyan keuh nyan, moto Rio nyang hana item beutôi ban. Ka hék ulôn kutimbak hana item. Hingga ka habéh aneuk-aneuk meuko moto nyang hana item beutôi. Apa ni beutôi ma ban maté? Ha, ma, nyang keuh nyan dah nama perjuangan, hana na nyang mangat. Bebe mati. Bebe mati. Tanyoe tapeumati gob. Bah. Tanyoe dipeumati. Ha. Bahkan menanti segi makanan. Maka jih ulôn peugah, hana mungkin, meunyoe tapeugah jinoe, hana mungkin nyan dipajoh. Hana lét jih nyan. Pakon kamoe mata nyan lét? Peureunah kamoe peugah meunyoe bahasa keunoe, meunyoe bahasa tanyoe gampông nyoe bak umpeuek. Makanan kon bak umpeuek, bak deng nyoe. Nyan teureubôh ngon ié hana meutira. Ha, teupajoh. Lheueh nyan, meunyoe gampông keunoe tuba tiong ipeugah. Nyan pih peureunah kamoe pajoh. Hingga keu rumoh bibi-bibi, hana peugah. Ha, memang peugah, peugah teuma. Karena bunoe buet teuta pajoh. Untuk peuteun udép nyan. Ah, peuteun udép. Nyan ketika mendesak dah nyan. Ketika mendesak. Karena teusu paih kebetulan dikop atau peue laén. Ya, maka jih kalau bisa, adék-adék ulôn nyang akan dikeue singoh, mungkin hai pada teupeue. Memang nyoe tiga Aceh nyoe paling tak mungkin tingkat 30 thon. Geunap 30 thon pasti na gerakan dong. Hai, soal rayeuk ngon halôh nyan. Ah, ma rayeuk ngon halôh nyan hana tu'oh. Nyan tetap na. Man nyang kuharap bagi-bagi generasi muda teungoh akan ke depan, meunyoe bisa, nyan bèk asai ka teugob. Bèk kana lagèe kheun ureueng tuha, gob cangguek. Gob keuleudée. Gob keuleudée. Digob-digob, na peue dicok, tanyoe gob hana mupeue. Iya, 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 iya. Ya. Amal kuharap nyang akan dikeue singoh, meunyoe gob, pike-pike ilèe. Meunyoe teuka ka habéh pike, Ah, nyan baru jeuet gob. Maka jih konflik nyoe nyang ulôn peugah, hai mungkin kadang meunyoe salah enteuk, neupeusalah. Dipeubeuna lé nyang laén, ha. Meunyoe dipeubeuna pih, neureunong ilée bék neupeubeuna ju awai-awai. Konflik nyoe memang tapike na rugoe, na laba. Ya, ya, ya. Rugoe teugi peue? Nyang peutama, nyawöng, harta, habéh. Mak ngon ayah hana meuho, aduen, adoe hana mupat. Ma, laba pat, tacok untông. Seandai jih nyoe hana konflik, meu'ah cakap ulôn marit, aneuk dara taboh tempat ijak bak jalan. Ya, ya, ya. Ha? Mungkin-mungkin dara Aceh nyoe taboh tempat jijak di jalan. Karena pakon? Jeuet lôn peugah lagée nyan. Karena wibawa dan menghargai hana lé. Pakon nyan hana lé? Karena ka ipeutamong budaya luwa. Maka terjadi hal-hal sedemikian lagée nyan. Hana yum lé ureuëng tuha. Meu'ah cakap, meunyoe peureulée di meucewek, meucewek jeuet keunan bak limong. Hana yum lé ureuëng tuha. Ma pakon jeuet teupeugét konflik nyoe? Teupeugét lah konflik nyoe, berarti terjadilah hal-hal lagée nyoe, berarti nyan bisa kureueng daripada nyang ka lheueh-lheueh. Ya, ya, ya. Hai peue kureueng? Nyang peutama, aneuk SD luweue ka panyang. Nyoe jih paneuk. Oh, meunyoe nyoe jih cang amphon tapeugah. Ingat lé, ya. Ya. Nyoe jih na pakai jilbab jak meukulah. Oh, cang hana takuli. Nyoe ka jilbab. Maka jih, kuharap bak generasi muda nyang ke depan, kalau bisa, nyoe masalah tanyoe Aceh nyoe bukanlah seuleusoe sampoe uroe nyoe. Nyoe tanyoe nyoe gohlom seuleusoe. Bék pike nyoe ka seuleusoe gohlom. Berarti panyang mantong. Nah, panyang lom nyang akan ke depan. Ma, pajan? Nyan. Nyan hana tatujan. Hana tatujan, ya. Karena pakon? Jeuet lôn peugah lagée nyan. Karena na aneuk-aneuk geutanyoe teungoh ataupun cucu-cucu geutanyoe nyang sikula keudeh u luwa, oh, ditalop-talop sejarah, na. Ha? Na sejarah nyoe, pakon hana? Ya, pakon hana? Maka jih nyan bisa teujadi lom. Mungkin kadang kon ikat tanyoe lé. Ya. Hai, tingkat aloh-aloh jih, ya, meunurot jih keu teungoh. Pakriban? Tapi inti jih lagée neupeugah bunoe, peue pih nyang teupeubuet, harôh pike-pike lé, ya, harôh pike. Bék ata peubuet. Hana mangat urusan. Hana mangat urusan nyoe. Bék pike nyoe mangat, hana mangat. Meunyoe tapeugah mangat, pakriban lé tapeugah, meunyoe tapeugah mangat. Hana umpat tujuan mangat jih. Hana keputusan. Bahkan, nyoe ibarat lagée boh drip, dari punggong jih meudroe, trok ateueh jih meudroe, lagée nyan ka ata mangat jih. Ya. Ya. Oke, kagetlah. Wah, Saudara Robert. Semoga dideungoe lé generasi muda banmandum, jeuet keu peudoman, jeuet keu pelajaran, sehingga tasyukuri kiban indah jih udeb dalam keadaan damai nyoe. Ya. Lôn akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.